Lere Anan Timur rejista ona ninia kandidatura iha Tribunál Rekursu ho proponente 9.000. Kuarta semana ne'e, kandidatu independente Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027, Lere Anan Timur, bá rejista ona iha Tribunál Rekursu ho proponente 900, ne'ebé mai husi munisípiu sira no RAEOA. Kandidatu independente ne'e rejistadu iha Tribunál Rekursu hafoin submete dokumentu hanesan deklarasaun no aseitasaun husi kandidatu nian, karta dezignasaun reprezentante, dokumentu komprovativu hanesan lista asinatura no kartaun eleitorál husi proponente sira. Maske Lere Anan Timur kandidatu independente, maibé konsidera nafatin Fretilin hanesan filozofia polítika ida, nune'e militante barak husi partidu ne'e sei fó apoiu ba ninia kandidatura. Lere Anan Timur sei deklara ninia kandidatura ofisialmente iha munisípiu Ainaro, iha loron 5 fulan ne'e, no iha loron 13 fulan ne'e, Lere Anan Timur sei bá foti nia kartaun Fretilin iha Komité Sentrál Fretilin. Señór Jenerál Lere, hanesan ohin ha'u esplika tiha ona, nia reprezenta povu tomak, nia reprezenta aman veteranus, kombatentes, ba kaixa klandestina sira hotu, ba oan-kiak sira hotu, husi jerasaun veteranu sira hotu, mártires da pátria sira hotu. Tantu nia kandidatu independente, ne'e ka? Ne'ebé ke mai husi elementus de sosiedade ne'ebé ke, ne'e ka? Informasaun sei iha, iha ekipa sei média, tribunál simu tiha ona, ne'e ka? Ne'e, ami mai apoiu maun Lere ho, ami mai ho independente. Ami la mai hudi partidu mak atu bele apoiu maun Lere, lae. Tanba ami nai-ulun sira seluk, maun Taur ami vota ona, maun Lumos ami vota ona, maun Ramos ami vota ona, tuir fali ami hakarak fó fali mós apoiante ba iha maun Lere. Maun boot sira ne'ebé husi Frente Armada mai ne'e tuir fali idade liu ona ne'e, tenke husik netik sira-nia istória ba foin-sa'e sira, aban-bainrua foin-sa'e sira bele aprende hotu husi maun boot lubuk ne'ebé mak iha ai-laran. Aban-bainrua sira mate tiha hotu ona maka fasilita fali ba foin-sa'e mós, bainhira foin-sa'e ida sa'e ba ukun mós, tenke haree tuir buat ne'ebé ita-nia maun boot sira husik hela. To'o iha loron 2 fulan ne'e, kandidatu na'in-ualu rejistadu iha Tribunál Rekursu, hanesan José Ramos Horta husi CNRT, Francisco Guterres Lú-Olo husi Fretilin, Armanda Berta dos Santos husi KHUNTO, no kandidatu independente Lere Anan Timur, Hermes Correia Barros Sikiliras Aihai, Milena Pires, Felisberto Araújo Soares, no Angela Freitas. Almeida dos Santos, Osvaldo Amaral, GMN.